Lok amiaryo, Gang pa dano kadi wa i man kilwongo ni gangwa ni tye acel keken. Ka in latin ia icito gang pa neyo, kibigwoki ka kiti ber. Ka kiti pe ber ma in lakwo ma in itimo jami like imito wano dano, kibiwaco ni man pe latin kany. Ibicako ngeyo kwena tur tye iye. Kibicako lwongo nying kakani, kilwongo nying jo tur, kilwongo wa nying woru. Mono ka kwoni oballe. Ento ka kwoni ber, ci jami weng bibedo maber boti. Bedo pa neyo bene iwilo awila, pe bibedo kunnu nonono. Mi bedo dong pa neyo, whether ibedo latin luk onyo kinyomo meni, mi bedo pa neyo ma pe kiyelo in nyo in bene pe iyelo dano. Man atye ka waco ni bot litino awobe me bin latin nyako, nge yo tur, nge kwene aworo tye iye. Meno aye wat ma megi. Yam ka dano tye ka lweny, in iredo ki nying kakani, imwoc ki nying kakani, ci dano ma bino ka dwikki mukene bene in pe ingeyogi, but pien ilwongo nying kakani, ci ada they will save your life. Mon en wan wakelo ni. Wan wakelogi me neno ni gugwoko wa litino paco. Yot ayota ki gin bene me kwanyo litino cito kwedgiko pien kwogi pe obedo kakare ki i gangi ma meggi. Nene awinyo dwon muzee macalo Rwot Kacimiru. Rwot Kacimiru, an amito wek Lacwec omi gum. Lok ma in iloko nudo romo tweyo lokke-o weng. Latinni macalo odongo ganggi, odongo pa neyone, obedo ka neno ni iteno kwot ganggi, iteno kwot pa neyone. Man rom ki ngat ma nongo ngeyo ni onongo mine tye ento ganggi bene tye. Ento mine nongo cwinye cwer. Ci dong ka owaco ki min mama, an amito ni in idok gang. Mine dong dek. Gin ma en romo timo maber en aye yubo gang kakany ma cwiny mino, cwiny mego pwoyo. Ma bene ka onongo ni mego a cet bot laco mukene still en bene onongo pud biyubo ot kunu. Dong man bene bedo macalo koko macal ni ape dong gang kwica. Latinna dong kicwalo kwica en aye yam onongo kweyo cwinya. Man akoko latinni nining? Ento i kite me tekwaro, macalo min latinni kinyomo, gang latinni ki bene tye, ocan ma waloko-ni, jale bene tye ki dakone, latinne bene tye. Take kinyomo, take kiyiko lakwat-ti i pa neyone, ci dako pa lakwat-ti bedo ki lweny. An aweko kinen neno mabor. Dako ka lakwat-ti bibedo ki lweny, pien mono obedo pa neyo pa lakwat. Lobo mo ma kadi waco ni kicimo ki litino pa lakwat-ti bedo peke, pien lakwat-ti kiyiko pa neyone. Pi man, wek awaco ni macalo pud wat tye ma jo pa awobigi tye ka mito awobi, an awaco ni kikwany latin-ni kicit iyik ganggi. Me weki litino pa lakwat ki dako pa lakwat obed maber i gang ma mege ki litinone. En dako pa lakwat bene, ka en dok mito julo litino-ni ki i cing pa neyo, ento nongo kong kingeyo ni gang tye kwica. Litino pa mar bedo dit ki i caa ma jami matek otimme, ci ingeyo bedo dit. Ka ica pud kwo yot, jami pud tye akare, ci pe bene ingeyo komi, pe bene ingeyo anga ma watti. An arwatte ki dano madwong mukene litino anyira ma tye ka yenyo ganggi ma naka yam pe ngeyo kwena wonne tye iye, pe ngeyo kwena minne tye iye. Aha, litino awobe bene kumeno. Ento itamo ni i kare ma joni gidongo ca-ni, cakke ni itidi-ni naka wa i cawa-ni, nongo gin tye nining? Kwo matek dano keto. Ento o i kare mo you feel I must go back home. Whether kicimi ka wadine keken, akadi pe kimiyi lobo mo keken, ento in inge man lutu. Wun co ma wucito wunu ka nyom, wun wungeyo ngo ma timme kwija. Whom are you going to present as a dad and a mom? In inyako ma kicito ka nyommi, anga ma binyuto ni man aye obedo wora, man aye obedo maa? Ibicinyuto ci nero ni mono meni? Ye inyuto nero ni mono woro? Lacwec ki ticce pe biloko kit kala me wat. Ka in icung ka moni-ni, ibicung ka moni-ni pi matwal, pe ibibwolo ngatti. Ka ibedo bene omin won nyako, bed igak kumeno. Inongo ni kadi ilak min latinni, pud to kingeyo ni in ilako ngane alaka, in pe ibedo wonne kikome, wange pud bare. Co wagwoko wunu wat, waneno ni wan wangeyo ngo ma wat obedo. Pe dong wanen ni gin moni dong conowa. Aa, ka dong otimme kumeno rac mada, wek dong kikwany ngat dong ecit ite okwica just me cobo cwercwiny pa ngatti mo. Kumeno ku. En oweko omegiwa to wa ki Amerika kidugu wa i Acholi yaka kiyiko pien tuggi nongo tye kany kilika larne ki gangi. Aa! Wat dong wat, man aye wiya me cecek kit awaco kwede apwoyo.